Гьуьрметлу Макьарин хуьруьн жемят, гьуьрметлу атанвай мугьманар. Къе чаз чи хуьруьн къене шадвилин мярекатдин югъ я. И кьуьд лагьай сувар квез чизва, кьуьд лагьай майдин гъалибвилин сувар мукьвал жезва, са неделя инал аламайди. ГьакӀни гьа йикъаз посвящённый къе чи хуьруьн къене шад мярекатдин югъ жезва. Чи магьледиз, Макьарин хуьре чӀехи магьле авайди ина, инал са куьче, Дружбы улицы. Къенин юкъуз чна и квехъдалди чна и йикъара проект, амма документация гьазурна, постановление кьуна район, хуьруьн администрацияди, решение собрания депутатдин меслятдалди чна и магьледиз тӀвар гун меслят хьанва чи уважаемый, гьуьрмет авай чи участник дяведин Качаев Межид Казиевичун. ТӀалабда чна и торжественное мероприятие ачухуниз къейдзава къенин юкъуз исятда. Гьуьрметлу хуьруьнбур, мугьманар, сад лагьай гаф заз и къенин атанвай мероприятиедиз адан багърияр, адан мукьва-кьилияр, адан, гьелбетда, чаз адан история лап хъсан чизва, абур са кас туш, абур кьвед-пуд стха фенвайди я, имияр, стхаяр дяведин вахтунда телеф хьанвай са гьам ва чи хуьряй гзаф, чи хуьр яз, ани дагълух хуьрерай эвичӀнавай хуьрерикай са хуьр язва. Ругуд хуьр эвичӀнава. И хуьруьз КукӀурар, и хуьруьз Ичинар, и хуьруьз Макьар, Рухунар, Татарханар, Мехкерар. Ва чи хуьр, хуьр исятда какахьна чӀехи хуьр, са хуьр хьанва районда. Чи хуьре исятда 5000 виниз, 5500-из халкьар ава. Хуьре 1100 кӀвале кӀан кӀвалер авазва. Гьар са хуьряй, заз чиз точно историкри квез точно авайвал лугьуда, 200-из агакьна гьар вини дагълух хуьрерай дяведиз фена, телеф хьана, хтун тавунвай инсанар ава. Ибур жегьилри чун хьуртӀа лугьузвайди. Чи Макьарин сельское поселениеда исятда кьве средний образовательный школаяр авазва. Сад Макьарал, садни Чуьхвер хуьрел авазва садик. Айры кьадар лагьай чи хуьруьн къене Макьар, Чуьхвер хуьруьн кваз авазва 700 агакьна. Са гафуналди чи хуьр гьа ГеркӀидридай эвичӀнавай хуьрерикай аларда атанвай хуьр яз, гзаф гьуьрмет аваз къенин къалди. Хуьре виридалай вилик мискӀин хьанвай чи хуьруьн къене 88 лагьай йисуз. ГьакӀни исятда за аялриз, инал атанвайбуруз лугьузва, и хуьре гзаф гьуьрмет аваз яшамиш жезвай чи хуьруьн жемятдин арада. Садани има КукӀур хуьрел я, Макьар я, Рухунар лагьанвай туш, къенин къалди къавум-къардашар хьанва, къуни-къуншияр хьанва, акахьна хуьр са хуьр хьанва. ГьакӀни къенин и мярекат заз и багърийриз, мукьва-кьилийриз мубарак ийиз кӀанзава ва хуьруьнбурузни. И кас достойный кас язва, гьайиф хьи, и касдин тӀвар, и Качаеврин тӀвар и хуьруьн къене 98 лагьай йисуз цӀарар ганвайди куьчейриз, гьа вад гана кӀанзавай тир, ну чна гьа ошибка исправитьна, чи решение собрания депутатрин меслятдалди хтана. За чна постановление кьуна хуьруьн кьилин администрациядин, и достойный стхадин тӀвар Качаев Межид Казиевича чна тӀвар са неделя ганвайди, къе чна торжественное мероприятие ачухзава. ГьакӀни сифтени-сифте гаф, куьне ихтияр це заз, адан багъри, мукьва-кьили, инал Зейнудин Гаджиевич алазва, гьадаз чна гаф гуда, адан история, адан, адакай ахъайна паталди. Гьуьрметлу юлдашар, ими Къазидин гада я. Къазидиз авай тир муьжуьд гадани са руш. Муьжуьдакай вахт хьанва 18 йис жедалди даже фейиди я, гъвечӀи гада гьадан гьа вахтунда Исрефил. Ими самый чӀехиди тир. Им язва 6-й год рождения, 1900, муькуь юкьванди Мурад 1914, а Исрефил тир 1922 год. Гудакай садни хтай туш. Сифтедай ибур чаз хабар авал военкоматди, тек хьана абур чин тийиз гьина аватӀа. Зун ещё ругуд лагьай классда аваз хуьруьн, за кхьинар кхьейди я, амма сифтедай Министерство обороныдиз. Абуру заз лагьана, Подольскда авайди архив солдатов и военный, ана хер хьана кьейибур Ленинградда. Вири за пудна жагъурна гьина аватӀа. И пудакай сад, и Абдулмежид. Ну, коротко адаз Межид лугьузва. Им Сталинградда 14 лагьай знамядал, амма комната славы, амма тӀвар кхьенва. Кьвед лагьайди, ам Днепрода вуч взорвать авунвайди боеприпасар авай склад. Пуд лагьайди Варениковская станица, Краснодарский крайда. Вири нучи фена. Ина къачуна руг, гьаниз тухвана, гьана хкана руг чна ина, пудазни памятникар эцигайди чна вини хуьре. Чи Къази бубадин, гьабурун дахдин патав. Ну, идаз гила гун, им чи мнение ятӀани, чухсагъул чи администрациядиз, чи поддержать авун. Или анихъ амай инсанар и хуьре, на лугьузва, икьван гзаф ава, гьар кӀваляй так или иначе, ну, дяведиз фейибур ава. Фейибур ава, хтун тавунвайбур ава. И хтайбурни. Гьабуруз уважение чун обязаны я, виридаз уважение авун. За лугьузва гила и чи имидиз авунвай уважение не только куь администрациядин, но и амай хуьруьнбуру. Сада кьван лагьанач, адан тӀвар вучиз гузва лагьана. Ну, видимо, абуру чи аксакъал Мегьамда лугьуда, что заслужить авунвай кас я лагьана. Яни? Язва. ГьакӀ и вадиди Къази вини хуьре амаз. Амма 1888 лагьай йисуз ханвай тир. Ну, адан по возрасту ам тухвай туш, ада колхозда кӀвалахизвай тир завфермайли. Ну, ам хьайиди я красный партизан яз. Ада ликвидировать тир и дяведикай акатнавайбур. Но всё-таки ам тир коммунист, 1923 года. Вирида кӀвалахизвайди вичи ислягьвилелди, а ийизвай кӀвалах къалуриз масадаз, ам яз, тешкил яз. Чухсагъул, Зейнудин Гаджиевич. Гьуьрметлу жемятар, гьуьрметлу мугьманар, чаз исятда ихтияр це, исятда марфни къвазва, ам берекат я за патахъай. ЧӀуру фикир ийимир, марф къвазва, марфни абуруз берекат я, чаз патахъай кӀвачихъ ризкьи гала лагьай гаф я. ГьакӀни гьа ида ихтилатдихъ галаз заз ихтияр це исятда и мемориальный доска инал торжественный къайдада поручаться чна ахъайиз. Гьадан непосредственно багъри инал Зейнудин Гаджиевичазни ва гьадан стха ава инал, Гьамидуллагь стхадиз ихтияр ава квез сада ахъайда ам и торжественный. Возложение цветов. И мероприятиедиз иштиракиз атанва чи районда чаз авайди я Сулейман-Стальский муниципальный районда председатель Совета ветеранов, участников Великой Отечественной войны ва гьакӀни исятда действующий ветеранрин председатель и участники, там, чи работники внутренних дел Российской Федерации, чи уважаемый Гаджимурадов Абдулгьаким Абдуллаевичаз. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу мукьва-кьилияр, чухсагъул квез къе ихьтин зурба важиблу кӀвалах гъиле кьуна, ам кьилиз акъудай. Са 10 югъ я мадни гъалибвилин чӀехи сувар жез, а сувари уже 72 йис жезва дяве куьтягь хьана. Дяведа хьайи кьван зулумар, гайи кьван чӀуру кӀвалахар, агъзурралди хуьрер, шегьерар барбатӀ авуна, заводар, фабрикаяр барбатӀ хьана, цӀаян кана, гьадалай гъейри 27 миллион телеф хьана чи халкь СССР-ди. Гьайиф хьи, виридавай хквез хьанач, гъалибвал виридавай къазанмишиз хьанач, дяве Берлинда куьтягь хьана, гьана гъалибвал къазанмишна хтайбурни хьана, чӀехи паяр дяведа пуч хьана, телеф хьана. Чи районда амай тир икьван чӀавалди са ветеран, майор Казимагомедов Гьажимегьамед халу Агъа СтӀалдал, гьайиф хьи, гьаман рагьметдиз фена. Гьада вири чанар сагърай. А дяведа зегьмет чӀугурбурукай са хизанда, и Качаеври, пуд стха дяведиз фена. Дяведа геройский зегьмет чӀугуна, гъалибвал къазанмишунрикай гьабур пан ква. Ам зарафат кӀвалах туш, дяведа разведкада кӀвалах ава, им виридалай четин кӀвалах я дяведа. Вучиз лагьайтӀа фена фронтдай душман патаз, гьана кьуна чал ама, фашист хкана, ам ава, им зурба четин кӀвалах я разведка. Гьабурукай са стхади разведкада хьана. Сталинградда, Мамаев курганда, комната славы, гьада тӀвар ава. Гьахьтин, гьада гьакӀ ина гьам представить авуна название Героя Советского Союза, гьахьтин, Аллагьди ганач, вучиз кьисмет хьанач, тахьайтӀа чна исятда и геройдин тӀварунихъ гузвай тир, и куьче жедай тир. Куь чанар сагърай, куь бахтлу хьуй, куь садрани гьахьтин гужар, гьахьтин дявеяр садрани квел, куь веледрал садрани такурай. Ида мадни зурба акъатзавай несилдиз чна тербия гана, акъатзавай несилдиз и куьчедин тӀвар низ ганватӀа чир хьун патал чна къенлай кьулухъни гьам садрани рикӀелай рекьяй кӀанда чаз, дяве къазанмишна, дяведай хтун тавур гьахьтин кьегьал рухваяр. Сагърай куь, куь ислягьвал хьуй, михьи цав хьуй куь кьилел. Чна гуда чи хуьруьн эгьли, чи отставкада, полковник отставки, чи гьуьрмет авай кас хуьруьн къене, лап чи хуьр хьайила кьулухъ патарал фенатӀани вуч, гьа диде-буба ина яшамиш хьана, исятдани хуьруьн къене кечирмишзавайди вичин уьмуьр, общественный кӀвалахрани участвоватьзавайди я, жедай куьмекарни ийизвайди касди. Ахпа и чи уважаемый Махмудов Масуб Мавлудовичаз гуда чна. Чи лезги халкьди еке зегьмет чӀугунвайди я и фашистский Германиядал гъалиб хьун патал. Лезгийриз вад герой ава Советского Союза. Амма халкьариз Дагъустанда яшамиш жезвай генералар хьанвай туш дяведа, лезгийриз кьве генерал хьанвайди я. Сад генерал Абилов, командир дивизии тир, сад генерал-майор Кулиев, им Сталинградский битвада командующийдин корпусдин заместитель тир ма. Гьам ана рагьметдиз фена. Лезги халкьди, квез лагьана, вад герой хьана, вад касдиз мад представленияр кхьейди я геройвилин званияр гун патал. Гьабурукай сад Качаев Межид я, муькуьдни садни чи и хуьряй я. Гьам вини паталай куьче тӀвар, са тӀварцӀихъ галайди Набиев Мустафа лагьана. Гьам Макьагуь я. Им Куркур хуьруьн я, къунши хуьрер тир дагъда. Чи, квез лугьун за, квез чир хьурай, Агъа Макьа дяведиз фена 52 кас, 28 кас яхтайди. Куркур хуьрел фена 35 кас дяведиз, 25 кас яхтайди. Татарханла фена дяведиз 94 кас, 70 кас хтанач. Куркур хуьрел, так, дяведай хтанач 25 кас, 35 тухвана. Ичинри хуьряй дяведиз фена 66, хтанач 39. Рухуна дяведиз фена 87 кас, хтанач 37 кас. Адалай гъейри, чи хуьрера, дагъдин хуьрера колхозар авай тир. Колхозри еке куьмек гайиди я. Хуьрера яшамиш жезвай инсанри еке куьмек гайиди я. Дяведа чун гъалиб хьун патал. КӀватӀна пуларни ракъурайди я, гьа пуларухъ абуру танкар, маса хуьрерайни кӀватӀнавайди, райондай кӀватӀнавайди, вири чи Советский Союздай пулар кӀватӀнавайди инсанри гъалиб хьун патал. Гьавиляй чун гъалибни хьана. Заз куьтягьиз кӀанзава и ихтилат, квез алукьзавай суварар мубаракрай, куь чанар сагърай. Чи хуьряй, и Новая Макада хъсан геройар акъатрай. Ватандал рикӀ алай инсанар гзаф акъатрай. Сагърай куьн. Нубатдин гаф, гьуьрметлу жемятар, гьуьрметлу юлдашар, инал атанвай иштиракчияр. Чаз и Мугьаммадова Махачкъаладай хтанвай мукьва-кьили, гьадан инал тӀвар ганвай касдин непосредственно вичин мукьва-кьили Качаева Людмила Гаджимурадовна. Гьадаз са гаф гун чна куь ихтиярдалди. Чухсагъул квез. чизва, зи рикӀел акъатна за гана. Амма зи юлдашдин стха я. 50 йисан къене зун и арада яшамиш жез, ибур хизанда. Гзаф акьуллу аялар, стхаяр, вахар. Вири Мажидни, рагьмет хьуй вичиз, дяведа вичин чан эцигна, Мамаев курганда кучудна, гьана амзава. Мурад хьайитӀа, Днепрда вичи вуч хъиткьинарна, немецкий складар, боеприпасар ава, разведчик яз, гьана кечмиш хьана, адаз сур авач. Исрафил хьайитӀа, Краснодарский крайда, гьана кучудна. Жегьил аял, 21 йис хьайи. Исрафилан кагъаз зи рикӀел къен алама, гьамиша ада последний кагъаз кхьей окопда. А кагъазда ада кхьенва: пока чаз смешанный война ава, эгер гьа войнадилай кьулухъ зун амукьайтӀа, диде-буба, за квез кхьида, тахьайтӀа, за зи чан гузва зи хуьрерин халкьари паталди, стхаяр паталди, къвезмай хизан патал, къвезмай гьуьрмет паталди, гьукуматди чан гузва за, закай куьне амир лагьана. А кагъаз кӀелдайла зун гьамиша ишехьдай тир. За 50 йисан къене гьа кагъаз зи юлдашди Ибадуллагьди гьамиша хвена амурди. Да, ибур, конечно, давно авун кӀвалахар тир. Адаз, Мурадаз Геройвилин тӀварар са шумуд сеферда гуз эцигна, амма командир гьадан атайди я, Денисов хьайиди я. А Денисова гзаф алахъна хьанач, авайди хьанач. Ну, кьисмет гьакӀ хьана. Чухсагъул квез, къе кӀватӀал хьана, къе зи юлдашди, стхади кӀвачихъ яна, къе гьабуруз уважать авуна, къе гьабуруз гьуьрмет авуна, гьабуру авур кӀвалахар дяведа чи рикӀелай фидач. Гьабурухъ галаз, конечно, самбарбур дявера хьана, дявера ам хьана. Но ибур пуд стха фейиди садни хтанач. Гьуьрметлу юлдашар, квез чир хьун патал за квез мад тӀимил кьван информационный ам лугьузва квез исятда. Инал непосредственно гьа и тӀвар ганвай касдин гъвечӀи стха, исятда са стха я мад, гьа Качаев Гьамидуллагь Казиевич, непосредственно инал гьа кас алазва. Гьадаз чна са гъвечӀи хьтин гафни гуда, лугьурай вичи, вичи вуч. Салам алейкум. Чухсагъул инал стхайриз, тӀвар гана инал атанвай иштиракзавайбуруз. Шад я са. Къени кьулухъ и хуьряй генани игитар, генани магьлуяр, генани вафалу инсанар акъатрай. Чухсагъул. Абдужамал халу, квевай и хуьруьн къене исятда жез яшар хьанвай инсанрикай вуч коренной язва исятда и КуркӀур хуьрелай? Чна хуьрера пайзавай туш, ну чун инал лагьанай зихне вири вини дагълу хуьрера, вичнавай арадал атанвай хуьр я, землетрясение хьайила. Исятда заз чиз яш хьанвай инсанрин арада и хуьруьн къене вирилан чӀехи инсанрикай куьн я. 90 агакьзава. А касди са кьвед-пуд йисан вилик вичи заслуженный къайдада спасение авунвайди, на водах лугьуда, аял патмиш жедайла са, вичик жедай, амна ахтанва, квез чир хьун патал лугьузвайди за, и къубудиз аватна са аял, 2 йис хьанвай аял, гьада гьа аялни къутармишнавайди, гьада заслуженно чи районда грамотаяр, республикада грамотаяр ама хьанвайди, гьа заслуженный кас язва и хуьруьн къене, вичиз еке хизан, гадаяр, рушар, вири хъсан дуьз къуллугърал алай, хъсан зегьмет чӀугвазвай хизандин кьил исятда амайди чи хуьруьн къене, гьа ксар мад амазма, гьабурукай са кас язва и Абдужамал халу Азизов. Чна са гъвечӀи хьтин гаф квехъ ихтиярдалди чна гьадазни гана хьиз, гьадал чна завершать. Гьуьрметлу жемятар, Мурад Казиев са 20 йисан виликди атана Москвадай, гьадаз геройвилин тӀвар гуз кӀанз, вири чкайра къекъвена, ам Бакудай тухвай тир армиядиз, гьа Бакуйрани къекъвена, и хуьрерани къекъвена, гьадан шикил жагъанач. Гьадан шикил жагъанайтӀа, гьадаз акуна гьавайди са 30 йисан вилик гьадаз гузвай тир геройвилин тӀвар. Жагъанач гьадан шикил, чатагъна гьакӀ хъшана. ГьакӀ хьайила гьабур чун са бубадин веледар я гьана, гила Аллагь Таалади гьадаз гьакӀ кьисмет авунач ман. ГьакӀ хьайила, жемятар, за квез лугьун, гьахьтин кьегьалу инсанар гуь арадай мадни санбар акъатрай, ватан патал жафа чӀугвадайбур генани гзаф хьурай, бахтлу хьурай. ГьакӀ дуьньядай фенвайбуруз чпиз Аллагьди рагьмет гурай, женнетдин ахварай ават тавурай. Чухсагъул квез атана кӀватӀ хьана, инал иштирак ийизва. И торжественный мероприятиеда иштиракиз атанва чаз школадин представителар, аялар атанва инал. Са гъвечӀи хьиз гаф чна школадизни гана хьиз, куьне вуч лугьузватӀа, лагь, куь ихтияр. 32 йисан вилик душманрал гъалиб хьана, кутуна нефсер кӀаник, шадвилин сагьиб хьана. Уьнви гзаф хирер сагъ хьанва ви жендекдал, на лугьуди ракьун селлер къвайиди я ви пенжекдал. Гагь алукьиз, гагь къарагъиз, чи армия вири хьиз, вилик фена вун гьарагъиз, кавказви хьиз, лезги хьиз. Ви гьар са хер са шегьер я, фашистривай къахкъудай, ви гьар са хер са мехъер я, цӀун яцӀарай акъудай. Игитдин хер хурал жеда, ни зун гьахъ туш лугьуда, агъзур хер ви хурал ала, садни алач далудал. Ватан хвейи бубайрин невеяр я, невеяр, кьисмет тахьуй балайриз гьич садрани дявеяр. Гъалибвилин инсанар, шадвал ийин, аялар, лифер ахъай цавариз, ислягьвилин хиялар. Молодцы, молодцы, молодцы. Умницы. Гила лагьайвал, инал выступать жезвай чи чӀехи агъсакъалар рахана, чи тамам мугьманар рахана, вичин багърияр рахана. Заз гила дяведин гъалиб хьайи сувар чаз 10 йикъалай 9 майдиз жезвай, квез виридаз мубаракрай. Я Аллагь, ихьтин дявеяр чаз чи дуьньядал, не то что чи гьукуматда, дяведа дуьньядал хъхьун тавурай. Жезвай гъалибвилер вири зегьметдин рекье, спортдин рекье, гьуьрмет аваз сад-садан арада. Гьуьрмет авай чкада девлетни берекат жедайди, гьуьрмет аваз яшамиш жедай йикъар акурай чаз виридаз. Чан сагъ хьуй, инал организовать авунвай, хтанвай. Гьелбетда, къе ихьтин выходной юкъуз хтанатӀани, ил Махачкъаладай хтанвайбур ава, райондай атанвайбур ава. И зегьмет чӀугуна инал атанвай гьабурузни чухсагъул лугьуз кӀанзава, патал хтанвайбурузни. Чи хуьруьн тӀварар гьамиша амукьнадайди хьтин, чна садрани рикӀел алайди туш, гьахьтин хваяр чаз авазнавайди я, гьахьтин чи хуьр тӀвар, район тӀвар, республика тӀвар гьамиша вине аваз чна кьан ийида. Чан сагъ хьуй куь виридан, гьа инал ахъайнавай торжественный митинг чна агалда. Ихтияр чизваз агалда. Сагъ хьуй.